tegelikult peaks palju jalu ennast võtma. Siis on nagu parem. Vau. Wow. Maavind tundub küll väga mõjus. Tõen praegu kosid. Jätämme kasvama. Mikä hästi huvittava hea ole. Mä sen. Olla teadusel, mida me korjame. See kõige õigem tegu üldse ei ole, et me siin selles ringi kõnni. Lihtsalt nendele korvi juhame. See kohe üldse pole õige. Õigeim.